Gdzie? O, Czajko! Zalane! Już nie panie? Nie chodź no! Nie chodź! Byliście puszczaju, aha! Byście chodził! No? Byście chodził! Zima! Będzie pół. No już tak jest, deszcz. O! Aj, kiedy ci da, Czekaj, doruma. Wiacy, dig. Tamto takie, Gdzie? tamto. Romię go do galerii. Aha! Ajajaj. Puszczają wiatry? Czy nie? No, ale kawkinki to leci do pistrecha. Nie. No, a była? Już nie chodzi? Już nie kto? Aha, tam asi puszczają jeszcze. Tam to też nie lubię. Wtedy pyska! Ej, a wtedy! Tam to asi puszczają. Pozor, aha. Idę puścić. Tam to... Tam już zapaliło. Ha, jeździ. Boję to. Tamto mi zapalił dom. Tamto mi zapalił dom. Nie, to on jest Ej, on podpalił dom, ale na ich domie się. Widzisz, tam na ich domie się. Tam są piękne. Aha, a się jeszcze chodził. Zima. Menu. Wy to będą jeszcze puszczać. A można jeszcze najlepiej będziemy jeszcze zmieszkać, ja nie wiem. Świetlice czy puszcza? Zostajemy jeszcze parę minut, widzimy, że ci chodzi, czy nie, tam to jest pięknie, ale tak, no, jak nie wychodzi jeszcze, tak pójdziemy, no. Aha, Reksa boi. O.
poďme tam. Aby sa počula Paťa. Hej, kričia tam, poďme. Nerob. Majú to v nich, dajú veľký. To sú svetlice. No, vyšťahajú svetlice a myslia si, že vybuchnú. Tam to robia pekne, Dick tam je pekný. Kde? Dick tam bol pekný, len nedá sa vidieť. No, asi aj tam púšťajú. Poďme. Dávajte si pozor tuto. Zorel im. Cítim ešte aj dym, sadí auto. Zorel im. Na strechu im. Zachytil sa na strechu im. Ešte aj dym cítim. To dým ide. Hej. No stále sa nedá vidieť. Stade auto nepúšťajú. Tam idú hodiť nejaké. Vieme dnu? To nehodí. Počkáme ešte, či jeme? Tam čo dole robia? Neviem, asi idú hodiť ešte. Tá si počká... Aha, už idú hľadať asi stadia. Počkáme, že či vyhadžu. Aha, svieti. Svieti, ale nejde. Ja idem, hej. Budú ešte kričať, že počkaj. Hej, Že poďte pozor. tu. Ideme? Mám pocit, že keď pôjdeme dnu, tak tí najlepší petardy pôjdu.